Wngya wngya phano chwng oro prai 20-25 hajar borok chwng kuthumwi oro chwng abo samung mwthakna bagwi phaikha. Aro chwng je nukha je oro jur jabardasti khai je jaga dokhol khai tongmani, tamo hin, kok khe tamo o jaga ei je aborjona khibi o jaga joibo sar swnamnai se. Hwnkhe chini boktobyo khe hai se oro je oro kaisa jaga nuk oro Mokarai para khamani wngya phano 100 bosorni upor wngkha. Hwnkhe ei je malik, ei je jaga, bo je dokhol khai tongmani, nok tangwi oro jaga bo dokhol khai tongmani. Bo boni buchuni age je bora rasi, je onek age theke no bo oro jaga dokhol khai tongmani. Hwnkhe 100 bosorni upor bo oro jaga dokhol khai tongmani. Hwnkhe chini borok bai sijaya ba kagoj potro rok khaijaya. Hwnkhe kagoj potro kwrwija. Hwnkhe nini kagoj potro biyang. Aborok khe ulta palta borokno search khaiwi borokno nok pondo rwgwi khibi hoka. Hwnkhe ei je obostha chwng nugwi tongkha. Abo ADC ni jaga tei o je dokhol khai tongmani oro Mokarai kamini je chini Tiprasa bo je dokhol khai tongmani abo jor jabardasti khai je sekmani abono chwng belai khe chajakliya, chwng onnai abo chwng nugwi chwng bono bondo khaina, samung bondo khainani phaikha. Hwnkhe abo twi khe mano chini borokni jaga chwng ADC bisingni je chini borokni jagano chwng segwi tongma nugwi tongo. Je nini factory swnamnai phu, twma bo kol karkhana khainai phu, twmai twma khainai phu, hakhe jaga dokhol khai tongmani chwng nugwi tongo. Hwnkhe amtwi mankhe ADC ni jaga pai thangkha hwnkhe chwngle bo jaga chini Tiprasa chwng bo jaga tongnai. Hwnkhe chini to chini ha, kristi, sanskriti abono chwng rokha khai nangnai. Hwnkhe chini dophano bachari narwknani. Chwng uansukmani khe chini dophano chwng bachari narwknani. Je ha se chini ha kwrwi thangkhe chwng bono phano kwrwi kha. Chini kristi sanskriti ha abo tongna nangnai. Hwnkhe aboni bagwi je samung jabardasti khe samung je khaiwi je tongmani, je dokhol khai tongmani abono chwng bondo khaina bagwi phaikha. Hai, oro, oro. Ayok lokthung, ayok lokthung. Ayok lokthung, ayok lokthung. Ayok lokthung, ayok lokthung. Ayok lokthung, ayok lokthung.